Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Студием щылажьэр нэтыным и редактор Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэр. Цӏыху щыпкъэу къытхэтащ. Октябрым и пщӏым и махуэщ Урысей Федерацэм и журналистхэм, тхакӏуэхэм я союзхэм хэта, Черкес хэку республикэ газетым и редактора, Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ Адыгеймрэ щӏыхь зиӏэ я журналист, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ, Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Дэбагъуэ Мухьэмэд Къалэбэч и къуэр. Зауэ илъэсхэм къэхъуа сабий псоми яхуэдэу Мухьэмэд къыхудэхуащ гугъуехь мымащӏэ къызэринэкӏын. Сыт хуэдэ лъэпощхьэпо пэщӏэмыхуами, гъащӏэу иӏэм хабзэ зэрыщыхуэхъуам тету, абы лъэкӏащ и мурадымрэ гугъапӏэхэмрэ хуэкӏуэн. Мухьэмэд еджапӏэм щыщӏэса зэманым езыр къыздэхъуа Жьакуэ къуажэм дэтыр классибл еджапӏэти, Али-Бэрдыкъуэ курыт еджапӏэм кӏуэуэрэ щеджащ, курыт щӏэныгъи зыӏэригъэхьащ. А илъэсхэм абы игу ирилъхьауэ щытащ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэ зыӏэригъэхьэну икӏи и мурадым хуичащ япэрей лъэбакъуэр. Ар щӏэтӏысхьащ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал пединститутым и филологие факультетым. Мыбдежым щигъэкӏуа илъэсхэращ Дэбагъуэм творческэ лэжьыгъэми зыщритар. Абы и япэрей усэхэмрэ рассказхэмрэ къытехуащ Черкес пэж газетым. Ищхьэкӏэ щӏэныгъэрэ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэрэ иӏэу институтым къыщӏэкӏа щӏалэщӏэр мазищым нэскӏэ Абазакт къуажэ еджапӏэм щылэжьащ. Иужькӏэ ар ирагъэблэгъащ и гъащӏэ псом лэжьапӏэ хуэхъуа адыгэ газетым и редакцэм. Литературэ лэжьакӏуэ нэхъыщӏэу ӏуэху ищӏэн щӏидзэри, ар нэсащ газетым и редактор нэхъыщхьэм и ӏэнатӏэм. Апщыгъуэми, иджы ӏэнатӏэхэр ӏулъхьэкӏэ къызэрыдахым хуэдэу къыдихакъым, атӏэ и лэжьыгъэ хьэлэлкӏэ, и хэлъэткӏэ, и зэчийкӏэ, цӏыхухэм бгъэдыхьэкӏэ тэмэм къазэрыхуигъуэтыфымкӏэ, унафэщӏым хэлъын хуей фӏагъхэр зэриӏэмкӏэ къилъэщащ. Газетым и редактору щыта Шурдым Кушыку 1700 гъэм пенсэм кӏуэри, абы и пӏэ иуващ партым и Хьэбэз райкомым и япэ секретару щыта Къардэн Мухьэмэд Хьэсанэ и къуэр. Аргуэру, мазэ бжыгъэ нэхъ темыкӏыу пенсэм кӏуащ илъэс куэдкӏэ редакцэм щылэжьа, илъэс тӏощӏым щӏигъукӏэ редакцэм и къуэдзэ ӏэнатӏэр зыӏыгъа зауэмрэ гуащӏэдэкӏымрэ я ветеран Мамхэгъ Жыхьэбэн Исуф и къуэр. Абы и пӏэ иуващ Дэбагъуэр икӏи илъэс пщыкӏущым нэблагъэкӏэ игъэзэщӏащ редакторым и къуэдзэм и къалэнхэр. Ди республикэм телевидение къыщызэӏуахым 1703 гъэм и пэублэм Къардэн Мухьэмэд Хьэсанэ и къуэр ягъэуващ телевидением и редактору. Дэбагъуэр хъуащ Ленин нур газетым и редактор икӏи а ӏэнатӏэм пэрытащ дунейм ехыжыху. Дэбагъуэ Мухьэмэд редакторым и къуэдзэу щыщыта лъэхъэнэмрэ редактору щыува япэ илъэсхэмрэ хуозэ Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым я адыгэ журналистхэм я къарукӏэ газет къыдэкӏыгъуэ зэхэтхэр дунейм къытегъэхьэн щыщӏадзар. Черкес хэку, Адыгэ макъ, Адыгей, Адыгэ псалъэ, Къэбэрдей-Балъкъэр газетхэм я къыдэкӏыгъуэ зэхэтхэр гъэхьэзырыным, адыгэ хэгъуэгухэм я псэукӏэмрэ къыщыхъу-къыщыщӏэхэмрэ щӏэджыкӏакӏуэхэр нэӏуасэ хуэщӏыным, а газет къыдэкӏыгъуэхэр купщӏафӏэу, теплъафӏэу икӏи удихьэхыу щытыным къарурэ акъылу мащӏэкъым тригъэкӏуэдар Мухьэмэд. Ахэр къыдэкӏа нэужь, гъуэрыгъуэ-гъуэрыгъуэу Мейкъуапэ, Налшык, Черкесск къалэхэм щызэхыхьэт хэгъуэгуищым я адыгэ журналистхэр икӏи ирипсалъэт къадэхъуахэмрэ зыхунэмысахэмрэ. Апхуэдэ зэхыхьэхэм деж Мухьэмэд дапщэщи къыщыпсалъэт зэкъуэш журналистхэм кърахьэжьа ӏуэхур егъэфӏэкӏуэным хуэгъэзауэ къыхэлъхьэныгъэхэр къищӏу, газетхэм къытехуа тхыгъэхэм хуэфащэ уасэ яриту икӏи абы жиӏам псори арэзы техъуэт зыри къыпамыдзыжу. Ар щыхьэт нахуэщ Мухьэмэд ӏуэхум хищӏыкӏыу, губзыгъэу псалъэу зэрыщытам. Дэбагъуэ Мухьэмэд теухуауэ жыпӏэфынущ цӏыхугъэ инрэ гушхуэныгъэрэ зэрыхэлъар. Мы лӏым щӏыгъуу зызыгъэпсэхухэр, гуп хэтхэр зэи езэштэкъым, апхуэдизкӏэ ар гушыӏэшхуэти. Зэрызигъэпсэхуфым нэхърэ куэдкӏэ нэхъыфӏыжу ар пэлъэщт и ӏэнатӏэкӏэ къалэн къыхуэхъу пщэрылъхэми. И блыгущӏэтхэм зыгуэр къахъулӏамэ, щӏэуэ, фӏыуэ зы мащӏэ тӏэкӏу я лэжьыгъэм халъхьамэ, абы гу лъитэнут ӏэмал имыӏэу, игъэгушхуэнут, адрейхэм щапхъэу яригъэлъагъунут. Шэч хэлътэкъым ар ӏуэхум зэрыщхьэпэм. Зи зэфӏэкӏым хэзыгъахъуэу, зи ӏуэхумрэ пщэрылъ къыхуащӏымрэ егугъуу зыгъэзащӏэм я лэжьыгъэр щагъэкӏуатэм деж зэригъэгушхуэмрэ зэриӏэтымрэ хуэдэ къабзэу, зымышхыжынум и мэкъумэшыщӏэкӏэ зэрыжаӏэм ещхьу зи ӏэнатӏэм пэрытми гулъытэншэу блэкӏтэкъым. къемыхъулӏэмэ, дэӏэпыкъут. Ауэ апхуэдэу щытыр лэжьэну зэрыхуэмейм, зыщӏегъэхуэныр къызэрыхихым гу лъита нэужь, хуабжьу ткӏийуэ бгъэдыхьэт икӏи зыгуэр къыхэкӏыххэнумэ, чэнджэщхэр зыхиубыдэмэ, дэӏэпыкъуэгъурэ щӏэгъэкъуэнрэ хуэхъунут. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, цӏыхухэм зыгуэр къыхэкӏынумэ, зэчий мащӏэ нэхъ ямыӏэми, зэрыщхьэпэнум пылъынут. И ӏэнатӏэ пщэрылъхэр щигъэзащӏэм деж дауэ ткӏийуэ щымытми, зэи зыми зэран хуэхъутэкъым, атӏэ чэнджэщ иритурэ гъуэгу тэрэзым тригъэхьащ мыхъумэ. Мы псалъэхэм я пэжыпӏэр щӏагъэбыдэфынущ абы дэлэжьахэм, ноби зи журналист ӏэщӏагъэ мытыншым бгъэдэтхэм. Гъэщӏэгъуэныр аракъэ, сурэт техынымрэ машинэ зехуэнымрэ мыхъумэ, газетыр къыдэгъэкӏыным ехьэлӏауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ редакцэм щемыкӏуэкӏми, ахэм щыгъуазэ къудей мыхъуу фӏы дыдэу хищӏыкӏт. Арат дэтхэнэми дэӏэпыкъуэгъурэ щӏэгъэкъуэнрэ щӏыхуэхъуфыр, чэнджэщ тэмэм щӏаритыфыр. Абы и закъуэтэкъым, атӏэ журналистыр зыпылъ творческэ лэжьыгъэмкӏи щапхъэт Мухьэмэд. Абы и къалэмыпэ къыщӏэкӏауэ газетым къытехуэ зэпыту щыта тхыгъэ зэхуэмыдэхэр, жанркӏэ зэмыщхьхэр журналистикэм япэ лъэбакъуэхэр щызычхэм я дежкӏэ сэбэп зэрымыхъу щыӏэтэкъым. Дауэ гугъу ядемыхьми, ӏуэхур и лэжьакӏуэхэмрэ унафэ зыхуищӏ гупымрэ я деж щынэсым ар къащхьэщыжынут, ихъумэнут. Пэжщ, гупыр гупщ. Абы хэт псори зэхуэдэкъым. Мащӏэми, яхэтт мы унафэщӏым и егугъуныгъэмрэ фӏагъыу абы хэлъымрэ къызыгурымыӏуэ. Ар езым и тхьэмыщкӏэгъэжт, езым и щхьэм мыхъумэ, нэгъуэщӏым зэран хуэхъутэкъым. Тыншкъым унафэщӏу ущытыныр, ар нэхъри щыхьэлъэщ творческэ гупым урипэшэмэ. Атӏэ а гугъуехьым пэлъэщ къудейм къыщымынэу, Дэбагъуэ Мухьэмэд зэман къигъуэт творческэ лэжьыгъэми пылъыну, литературэм хэлъхьэныгъэ хуищӏыну. Ищхьэкӏэ зэрыжысӏащи, Мухьэмэд и япэрей усэхэмрэ рассказхэмрэ газетым къытехуэн щӏадзащ институтым щыщӏэса илъэсхэм икӏи къалэмыр зэи игъэтӏылъакъым. Дэбагъуэм и творческэ зэфӏэкӏым зиужьыным, езыр драматург хъуным хуабжьу щхьэпащ 1193 гъэм областной драмэ театрым лъэпкъ труппэхэр иӏэ зэрыхъуар. Жыпӏэнумэ, а пӏалъэращ зытехуэр шэрджэс литературэм деж драматургием зыщиужьари. Атӏэ абы и лъабжьэ зыгъэтӏылъахэм ящыщ зыщ Мухьэмэд. Ипэхуным режиссёр Абдокъуэ Маталио къыщӏыгъуу ар елэжьащ Уэхъутэ Абдулыхь и Асят и мывэ повестым, а цӏэ дыдэр иӏэу спектакль ягъэувыжащ. Иужькӏэ абыхэм зэдатхащ ӏэлъэщӏ плъыжь, Епцӏыжакӏуэм и анэ, ӏэпхъуалъэ телъыджэ пьесэхэр. Нэхъ кӏасаӏуэу 1151 гъэм езы Мухьэмэд и закъуэ япэрей лъэбакъуэхэр щеч драматургием. Япэу абы и ӏэдакъэ къыщӏокӏ Иныжьым и нэ пьесэ-таурыхъыр, абы къыкӏэлъокӏуэ Анэр нэм хуэдэщ пьесэмрэ Мис аращ лӏы зэрыдэкӏуэр гушыӏэ водевилымрэ, шэрджэс литературэм мы жанрым иту япэ щатхар. Творческэ лэжьыгъэм, драматургием дихьэха Мухьэмэд къэувыӏэну хуейтэкъым, атӏэ зым зыр къыкӏэлъыкӏуэу къигъэщӏ пьесэхэр, ахэмкӏэ ягъэува спектаклхэр щагъэлъагъуэ ди Адыгэ республикэ драмэ театрым, ди артистхэм я спектаклхэр яшэ Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, адыгэ зыщыпсэу нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм. Театрыр хуейщ пьесэщӏэхэм икӏи ар яхуегъэзащӏэ драматург Дэбагъуэ Мухьэмэд. Зэкӏэлъыкӏуэу адыгэ театрым егъэув Гъущӏыпсэ хахуэ, Сосрыкъуэ пьесэ-таурыхъхэр. А псори театрым кӏуэхэм япхъуэтащ, ахэр зытепсэлъыхьыр, къат ӏуэхугъуэхэр нобэ ди цӏыхухэр зыгъэпӏейтейуэ зэрыщытым къыхэкӏыу. Ахэм къинэмыщӏауэ, Мухьэмэд убгъуауэ къигъэсэбэпу щытащ жанр зэхуэмыдэхэр. Ар къыщхьэпащ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я драматургием ди цӏыхухэр нэӏуасэ хуищӏынымкӏэ. Абы адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏащ ди къэралым, хамэ къэралхэм я драматургхэм я пьесэ пщыкӏуплӏ. Мухьэмэд къыдигъэкӏащ и очеркхэр, рассказхэр, повестхэр зэрыт тхылъ зыбжанэ. Щӏыр зыгъэщӏэращӏэ, Псынэдахэ и бжьыхьэ, ӏэпхъуалъэ телъыджэ, фӏы зыщӏэ щӏегъуэжкъым, нэгъуэщӏхэр. Тхакӏуэ икӏи драматург Дэбагъуэ Мухьэмэд иджыри яцӏыхур уэрэдыпкъхэр зытх усакӏуэу. Абы и псалъэхэмкӏэ ятха уэрэдхэр здаур Къэрэшей-Шэрджэсым деж щызакъуэкъым, атӏэ ахэр радиокӏи телевидениекӏи къыщат, уэрэд гъуэгухэм щагъэзащӏэ Адыгейми Къэбэрдей-Балъкъэрми фӏыуэ щыгъуазэщ хэхэс адыгэхэри. Псэу щӏыкӏэ ягъэлъэпӏауэ щытащ Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, Урысеймрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ щӏыхь зиӏэ я журналист, Урысейм и журналистхэмрэ тхакӏуэхэмрэ я союзым хэт, тхакӏуэ, драматург Дэбагъуэ Мухьэмэд и ныбжьыр илъэс хыщӏ, творческэ лэжьыгъэм зэрыпылърэ илъэс плӏыщӏ зэрырикъуар. Мухьэмэд зыӏэтар Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу и ныбжьэгъухэмрэ я закъуэкъым, атӏэ щыӏащ ди къуэш республикэхэм, Адыгеймрэ Къэбэрдей-Балъкъэрымрэ къикӏа хьэщӏэхэр. Абдежым куэду щыӏуащ езы Мухьэмэд и псалъэхэмкӏэ ятха уэрэдхэр. Жыпӏэнумэ, ахэр ягъэзэщӏащ Ищхъэрэ Кавказ псом щыцӏэрыӏуэ уэрэдгъуохэм. Урысей Федерацэм и цӏыхубэ артист Мухьэмэд и дерсэгъу икӏи ныбжьэгъу Гъуэт Хъусин, Тхьэгъэлэдж Светланэ, Щауэжь Розэ, Мэремыкъуэ Хъусен, Шумахуэ Хьэзрэӏил сымэ, нэгъуэщӏхэм. Мухьэмэд и гъащӏэмрэ творчествэмрэ я гугъу щыпщӏкӏэ, сызэрегупсысымкӏэ, ӏэмал иӏэкъым мыпхуэдэ зы ӏуэхугъуэми укъытемыувыӏэну. 1390 гъэм икухэм Черкесск деж щызэхыхьауэ щытащ къалэдэс адыгэ щӏалэхэм я хъулъхугъэ ӏуэрыӏуатэ уэрэджыӏэ гуп Нарт фӏэщыгъэцӏэр иӏэу. Нтӏэ ар зэхэшэнымрэ къызэгъэпэщынымрэ жыджэру хэтащ Дэбагъуэр. Иужькӏэ ар щытащ гупым и художественнэ унафэщӏу. Мухьэмэд фӏыщӏэшхуэ бгъэдэлъщ гупым ди республикэм и къуажэхэм мызэ-мытӏэу зыкъызэрыщигъэлъэгъуам, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэ Алътуд къуажэм концерт хъарзынэ зэрыщитам, пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу гупым цӏыхубэ фӏэщыгъэцӏэр къызэрыхуагъэфэщам папщӏэ. Дэнэ зыкъыщимыгъэлъэгъуами, цӏыхухэр къыпыкъуэкӏащ гуапагъэрэ ӏэгуауэ инкӏэ. Ауэ жагъуэ зэрыхъущи, адыгэ щӏалэ пщыкӏух къызэщӏэзыубыдэу щыта гуп хъарзынэм къыхудэхуащ зэбгрыкӏыжын. Ар къызыхэкӏари мылъкукӏэ зыкъыщӏэгъэкъуэнрэ къыдэӏэпыкъунрэ зэримыгъуэтаращ. Мис апхуэдэ и зэфӏэкӏхэращ Дэбагъуэ Мухьэмэд Урысейм и Журналистхэм я союзми Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзми щӏащтар. Адыгейми Къэбэрдей-Балъкъэрми щӏыхь зиӏэ и журналист, Урысей Федерацэм и щэнхабзэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэ лъапӏэхэр къыщӏыфӏащар. Аращ дунейм зэрытетар, зэрылэжьар, цӏыхухэм зэрахэтар Дэбагъуэ Мухьэмэд Къалэбэч и къуэр. Ауэ жагъуэ зэрыхъущи, гъащӏэр зэхэткъым гуфӏэгъуэ защӏэу. Атӏэ ар зэхэщӏыхьащ икӏи иӏэжщ и гугъуехьхэр. Ар акъыл, куцӏ куэд зышх творческэ лэжьыгъэм шэщӏауэ пылъынращ, апщыгъуэми уи ӏэдакъэщӏэкӏыр зыӏэрыхьэхэм я пащхьэ щыпхь жэуаплыгъэ иныр нэсу зыхэпщӏэу, нэхъыбэ зэрыпхузэфӏэкӏынум хущӏэкъунращ. Атӏэ апхуэдэущ зэрыпсэуар Мухьэмэд, зыщысхьыжакъым зэи. Ар хъуакъым лъэужьыншэ. Атӏэ егуэуащ абы и узыншагъэм. Аращ щхьэусыгъуэ хуэхъуар Дэбагъуэ Мухьэмэд Къалэбэч и къуэр пасэу, 2003 гъэм апрелым и им дунейм зэрехыжар. Пэжщ, хьэлъэщ апхуэдэ зэчий лъэпкъым фӏэкӏуэдыныр. Итӏани, журналистым, тхакӏуэ-драматургым, уэрэдыпкъхэр зытхым, газетым и редакцэм и унафэщӏым, уэрэджыӏэ гупым и пашэм а и гъащӏэ мащӏэми лъэкӏар къэплъытэмэ, фӏэщхъуныгъэ хэлъу жыпӏэфынущ абы лъэужь дахэ къызэригъэнар икӏи апхуэдэ и къуэм иригушхуапхъэщ адыгэ лъэпкъыр. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэрей нэтыныр зэлъэщӏэдгъэхьэным иджыри зэман къытхуэнащи, ди гуапэу фыкъыдогъэблагъэ ищхьэкӏэ зи гугъу сщӏа Нарт хулъхугъэ уэрэджыӏэ гупу Дэбагъуэ Мухьэмэд Къалэбэч и къуэм и жэрдэмкӏэ къызэрагъэпэщауэ щытам ягъэзащӏэ уэрэдхэу ди радиом и гъэтӏылъыгъэм къыхэтхахэм федэӏуну. Аращи, дутӏыпщ мы къыщтэр. Пшынэ фӏыцӏэри къызэращтэу, уи уэрэд мыгъуэри кърагъэт. Уи цӏэр жаӏэмэ, зыпхуэстыхьурэ, сэ си гъащӏэ тӏэкӏур изохьэ. Ноби макӏуэри гъащӏэм щыщурэ, ныжэби махуэ сытхэр сщӏэну сэ? Дызэрызурэ кӏуа илъэсхэри гъащӏэм щыщу ябжмэ сунэхъуа. Укъызоплъри, уоплъыхыжри, уи нэ фӏыцӏэхэмкӏэ укъызоплъ. Уэ узоплъри, сэмырауэрэ, нэгъуэщӏ гуэру щытмэ сунэхъуа. Зэрыпсыкӏури зэпощэщри, лъагъуныгъэ нэпсхэр къощэщэ. Зытещӏащэрэ кърисыкӏыурэ, сыту фӏыщэ ӏейурэ услъэгъуа. ӏэлъын цӏыкӏури мыщэ закъуи, закъуэныгъэр сэ къызохьэлъэкӏ. Сэ слъэкӏатэмэ, си псэм жесӏэурэ. Гъащӏэу сиӏэр уэркӏэрэ згъэкӏуат. Сыслъэкӏатэмэ, си псэм жесӏэурэ, гъащӏэу сиӏэр уэркӏэрэ згъэкӏуат. Кӏуэцӏыкӏыщӏэм зызэпегъазэ. Ай-ей-ей, мыгъуэ. Уей, дадэ си дажьэкъым, хьэдэр зэхуэну бригадир мыгъуэ, ныкъуэлэным и лажьэ сехьса. Уей, дадэ си дажьэкъым, хьэдэр зэхуэну бригадир мыгъуэ, ныкъуэлэным и лажьэ сехьса. Ай-ей-ей, мыгъуэ, ауэ-уэу мыгъуэ, ныкъуэлэным и лажьэ сехьса. Ай-ей-ей, мыгъуэ, ауэ-уэу мыгъуэ, ныкъуэлэным и лажьэ сехьса. нэху, си мэӏуху дыщафэ, ӏэфӏыр зи нэкуэщӏ, дыгъэр зи пыӏэщыгу, уэ шы гуауэри уошэс, нарт хасэм ухохьэ, уи фэр пыхьэпытщ, уи гур ягъэкӏай, дыгъуасэрей хасэм, сытхэр къыщухэс, сыти къыщулъагъу, уэ ди анэу Сэтэней, фыз хасэ щӏэупщӏэкъым, фыз упщӏэж ирихьэлӏэкъым, ез хьэкӏэри лӏы мэхъущ, нартхэр къыдагъаджэри, нартхэр драгъашэри, шурылъэсхэм жари, нартыжьхэм щыжаӏэм, нартхэм щхьэкӏапэм, псори щӏэзгуашэщ, шыблэ фӏыщӏэ сыгъуахъуэщ, гуэрныгу сынихьэ, си лӏыхъубжьи къэскъутэ, батырыбжьэ къызатщ, батырыбжьэм сыкъефэщ, нартхэр дагъэгушхуэри, нартхэр дыдыдэкӏри, хьэблэ банэ сылэжьэщ, ар къыбли щӏэсщыкӏщ, къуэ ебланэм къыдэжауэ, зы фӏыцӏагъи къэсауэщ, а фӏыцӏагъэу къэсауэм, сыщӏэгуауэр зэхихкъым, сыкӏэщӏари сыщыхьэкъым, зы теуэгъуи къэскӏужауэ, къызэплъэкӏри сыкъилъагъущ, къыкӏэщӏари къысщыхьэщ, къэсмэ нартха, уэ емыщхьэ ныкъуакъуэт, мыкъутэр и бжьыт, си зэжэщӏым кърихщ, си уанэгум сынырихщ, жэныцрэ хьэцыпэу, уэгум щызэрехьэ, щӏылъэм сыкърехьэхыр, нарт лӏыгъэм зыбиблри, лъыпкъыпӏэкӏэ сегъавэ, Барви пщӏэнтӏэпсыр, си нэ тӏэпым къытрикӏэщ, быдзышэ хущ сызэфар, ӏубыгъуищу сигъэкӏщ, и куэшхатэр кърихри, щхьэфӏэхыным щыхуэкӏуэм, уит нартхэ я щауэ, нобэ ди лъэпкъ еукӏыркъым, дызутэкӏыжыркъым, Къэрэбащхьэ ди пӏалъэщ, махуищ пӏалъэу зэкӏсэри, пагъэщагъэ сыхуекӏури, и унэ сыкъыфӏэкӏуэжаи, Уджыр! Фэ федэӏуащ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж. Узыншагъэрэ гугъудэжрэ Тхьэм къывит.